Forsætisráðherra ætlar að taka bótamál þolenda í Guðmundar- og Geirfinnsmálinu upp aftur en sáttanefnd sem að hún skipaði komst ekki að niðurstöðu. Þrír hinna sýknuðu hafa krafist bóta sem sagðar eru mjög háar. Miklir skógareldar geisa í Amazon-regnskóginum. Geimvísindastofnun Brasilíu segir eldana þá mestu frá því að mælingar hófust. NASA segir að tíminn leiði í ljós hvort umfang þeirra sé meira en vanalega. Leiðtogar fimm sveitarfélaga, allt karlar, eru með eða yfir 2 milljónir á mánuði í laun. Bæjarstjóri Garðabæjar viðurkennir að launin séu há en segir þau í samræmi við ábyrgð. Baktryggingin svokallaða vegna Brexit er skilyrði, sagði Frakklandsforseti við Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands í dag. Johnson gerir víðreist þessa dagana til að ræða útgöngu Breta úr ESB. Verslun og kaffihús verða brátt opnuð á Bakkafirði. Heimamenn vilja að skólastarf hefjist á nýjan leik í bænum, annars verði erfitt fyrir barnafólk að setjast þar að. Gott kvöld. Forsætisráðherra ætlar að taka upp þráðinn í viðræðum bætur vegna Guðmundar- og Geirfinnsmálsins. Þrjár bótakröfur eru komnar fram og segir lögmaður að krafa skjólstæðings síns hljóti að sprengja alla skala í réttarsögunni. Forsætisráðherra skipaði nefnd í kjölfar sýknudóms í málinu í september í fyrra og átti hún að leiða viðræður þá sem sýknaðir voru og fjölskyldur hinna. Í júní skilaði nefndin af sér og sagði að ekki hefði tekist hann að sátt við alla þá sem í hlut eiga og skilaði hún því málinu til sess ríkislögmanns. Boðnaður höfðu verið ákveðna bætur sem var hafnað og í framhaldinu stemdi Guðjón Skarphéðinsson sem hlut 10 ára dóm ríkinu. Ragnar Aðalsteinsson, lögmaður hans, sagði í vor að bætur til Guðjóns gætu numið rúmum 1 milljarð króna. Í hádegisréttum RÚV í dag kom fram að mati lögmanns Kristjáns Viðars Viðarssonar, sem dæmdu verið 16 ára fangelsi, væri eðlilegt að ætla að bótakrafan yrði svo langhæsta í Íslandssögunni vegna óréttar í sakamáli og hljóti að sprengja alla skala. Kröfinni hafi ekki verið svarað. Lögmaður erfingja Tryggva Rúnars Leifssonar, sem dæmdu verið 13 ára fangelsi, staðfestu að bótakrafa væri komið fram og að henni hafi ekki verið svarað. Dóttir Tryggva Rúnars sagði að næstu dagar eru nýttir í að ákveða hvort ríkinu er stefnt, en það verið mjög stór biti að kyngja að þurfa að stefna ríkinu. Það liggur fyrir að ég hef ákveðið að taka upp þráðin í þessum málum núna með haustinu og halda áfram að vinna því að hægt sé hugsanlega að ná sátt við aðila. Þannig að málið liggur núna hjá settum ríkislögmanni sem var settur sérstaklega í þetta mál og ég vil segja það að auðvitað hefur þetta tekið langan tíma og maður hefði að sjálfsögðu kosið að allt hefði þetta gengið hraðar og mér þykir það í raun og veru leitt hversu langa tíma þetta við tekið en málið er flókið eins og við öll vitum þannig að ég hef nú ekki gefið það frá mér að einhvers konar niðurstaða geti fengist í það. Andri Árnason settur ríkislögmaður sagði samtali við fréttastofu að greina gerð vegna stefnu Guðjóns Skarphéðinssonar yrði skilað næsta mánuði þar sem afstaða verði tekin til kröfunar. Stemt hafi verið að því að ná sameiginlegri sátt en fyrst það hafi ekki tekist verði málin afgreitt hvert fyrir sig. Réttur þessara aðila er ólíkur, þar að segja annars vegar eftirlifenda og hins vegar þeirra sem eru afkomendur, þeirra sem þegar eru látnir. Þannig að já, nei, við erum ekki horfin frá samtali þó að það standi við dómsmál en auðvitað hefur það kannski haft áhrif á framþróun málsins. Sérstaklega gagnvart þeim sem þá hugsanlega vilja bíða eftir niðurstöðu þess. Miklir skógareldar geisa nú í Amazon-regnskóginum í Brasilíu. Eldarnir hafa vakið mikla athygli víðum heim, ekki síst á samfélagsmiðlum, þrátt fyrir að skógareldar séu algengir í Amazon. Geimvísindastofnun Brasilíu segir að eldarnir séu þeir mestu frá því mælingar hófust 2013. Bandaríska geimferðastofnunin NASA segir hins vegar að tíminni eftir að leiða í ljós hvort umfang þeirra sé óvanalega mikið. Skógareldar eru algengir í regnskóginum á þessum tíma árs. Þeir kvikna vegna þurrka en einnig af mannavöldum. Kveikt er viljandi í til þess að eyða skógi svo hægt sé að nýta landið til ræktunar. Á þessum myndum frá NASA sést hvernig reykurinn leggst yfir stóran hluta landsins. Fregnir bárust af því að á mánudag hafi orðið myrkur miðjandag í borginni São Paulo vegna reyks frá regnskóginum sem í nær 3000 km fjarlægð. Sumir veðurfræðingar telja þó að reykurinn hafi komið frá Paraguay sem mun nær en Amazon.
Fréttir af eldunum í Amazon í ár hafa vakið mikla athygli á samfélagsmiðlum. Fjölmargir hafa birt myndir af skógareldum og dýrum. Síðar komi ljós að margar þeirra voru ekki teknar á þessu ári eða jafnvel allt annars staðar enn í Amazon. Amazon regnskógurinn sá stærsti í heimi. Hann teygir sig til 9 landa en stærstur hluti hans í Brasilíu. Hann nær yfir 5,5 milljón ferkilómetra sem 53 sinnum stærra en Ísland. 20% skógarins eru þegar horfin. Forseti Brasilíu hefur verið harðlega gagnrýndur fyrir stefnu sína í umhverfismálum. Geimvísindastofnun Brasilíu sagði fyrir sumar að regnskógurinn eyðist nú hraðar eftir að hann tók við embætti í janúar. Hann brást við með því að reka yfirmann stofnunarinnar. A questão da queimada na Amazônia que no meu entender pode ter sido potencializada por ONGs porque eles perderam grana, tá? Qual a intenção? Trazer problemas para o Brasil. Todo mundo sabe que é uma ideia muito descabida, né? Que são organizações que atuam na resistência, né? Na produção de alimentos saudáveis, no processo de reflorestamento, né? Aðalsteinn Sigurgeirsson, fagmálastjóri skógræktarinnar. Skógareldar verða á hverju ári í Amazon. Af hverju vekja er óvenju mikla athygli núna? Skógareldar eru ekki eðlilegur hluti af Amazon regnskóginum. Þeir kvikna þarna mannavöldum með þessa mundir og hafa lengi gert. Þarna er gríðarlegt uppstreymi raka á hverjum degi. Þarna stíga til himins 7 milljarðar tonna af vatnsgufu á hverjum degi og rigni niður á nóttinni. Þannig að það ekki eðlilegt að þarna sé beinlínis sjálfsprottnir skógareldar. Þeir eru hins vegar kveiktir af mannavöldum núna þessi árin. Við vitum að skógurinn er að eyðast hraðar núna en áður. Já, það voru gögnin sem komu frá Geimferðastofnun Brasilíu það að það var 83% aukning á þessu ári fram yfir síðasta ár. Og nú erum við að tala það hefur verið sagt að Amazon frumskógurinn séu lungu heimsins, þannig að þetta hefur gríðarleg hnattræn áhrif hlýtur að vera. Þetta hefur gríðarlegt natræn áhrif hvað varða loftslag því að þarna mikill kolefnisforði bundin og í hringrás en það hefur líka mikill áhrif á líffræðilega fjölbreytni heimst og þetta ein helsta vakka líffræðilegs fjölbreytni í heiminum. Þarna sem dæmi má nefna að þarna eru 40.000 plöntutegundir, 7.500 trjátegundir, fleiri þúsundir dýrategunda. Til samanburðar við Ísland sem með 3 tegundir, rúmlega 400 plöntutegundir og aðeins eina innlenda dýrategund. Ólíku saman að jafna. Takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar, Aðalsteinn. Bæjarstjóri Garðabæjar með hæstu mánaðarlaun allra sveitarstjórnarmanna landsins. Leiðtogar 5 sveitarfélaga eru með eða yfir 2 milljónir á laun á mánuði. Laun sveitastjórnarfólks hafa gefið mikla athygli undanfarna daga eftir að tekjublað frjálsrar verslunar kom út. Fréttastofa fekk upplýsingar laun bæjar eða sveitarstjóra 13 fjölmennustu sveitarfélaga landsins ásamt hlunnendum. Framkvæmdastjórar 5 sveitarfélaga eru með eða yfir 2 milljónir á mánuði. Gunnar Einarsson bæjarstjóri Garðabæjar fær mest eða rúmlega 2,4 milljónir á mánuði. Þar af fær hann 220.000 fyrir að sitja í bæjarstjórn. Það þýðir að hann fær 150 krónur á mánuði fyrir hvern íbúa. Ég geri samning hér við bæjarstjórnina laun og sá samningur betri en aðrir samningar. En í þessu samningi kannski rétt að því þetta eru nú há laun, ég viðurkenni það, og geri ekki lítið úr þeirri gaggríni sem að hefur komið. En þetta er starf sem er 24 tíma á sólarhring og mikil ábyrgð. En finnst þér eðlilegt að vera með hærri laun en til dæmis ráðherrar? Ég get ekkit svarað fyrir það, ég veit ekkit nákvæmlega hvað þeir leggja mikið að mörkum eða hvaða fríðindi þeir hafa. Þetta er bara sérstakur samningur sem að ég geri hérna sem bæjarstjóri. Haraldur Sverrisson bæjarstjóri í Mosfellsbæ fær næst mest eða rúmar 2 milljónir með yfirvinnu og bílastyrk. Hann fær því 170 krónur á hvern íbúa. Þá fær Ármann K.R. Ólafsson bæjarstjóri í Kópavogi rúmlega 2 milljónir á mánuði samtals. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri fær tæpar 2 milljónir á mánuði sem þýðir að hann fær rúmar 15 krónur á hvern íbúa. Kjartan Már Kjartansson í Reykjanesbæ fær einnig tæpar 2 milljónir á mánuði.
Rósa Guðbjartsdóttir, bæjarstjóri í Hafnarfirði, fær rúmlega 1,8 milljónir á mánuði samtals. Heildarlaun Sævars Freys Þráinssonar á Akranesi eru líka 1,8 milljónir á mánuði. Í 13 af stærstu sveitarfélögum landsins eru 6 bæjarstjórar með í kringum 1,7 milljónir á mánuði. Laun sveitarstjórnar fólks er í flestum tilvikum ákvörðuð út frá þingfarakaupi eða fastri fjárhæð sem fylgir breytingu á launavísitölu samkvæmt skýrslu sem Samband íslenskra sveitarfélaga gerir annað hvert ár kaup og kjör sveitarstjórnar fólks. En hvað finnst almenningi þessi laun? Hvað finnst þér há laun sveitarstjórnar í landinu? Þetta er náttúrulega bara komið út úr öllu valdi. Þetta er ekki svona annars staðar í heiminum. Og við þurfum bara aðeins að líti kringum okkur núna og fara með okkur við hvar við erum og hvar aðrir eru. Mér finnst það nú bara fárlegt að við skulum vera með svona há laun og mér finnst bara að ég að lækka þetta í hafðum. Mér finnst það bara eiginlega ekki vilsa. Mér finnst það mjög spes að þeir skulum vera hærri að launa þeir heldur en til dæmis forsætisráðherra þeirra. Ég sé ekki ástæð til þess að fólk í þessari stöðu sé með þetta há laun. Ég veit ekki hvað þeir eru að gera nákvæmlega en það getur ekki þurft svona há laun fyrir það. Þetta er bara alveg fífurlegt, einu orðið sagt. Þetta er bara að gefa vera svona. Heldur þú sé samræmi við ábyrgð? Ég skulum rétt vona það. En ég held að margir eru mikla ábyrgð líka að fá svona há laun. Það þarf að vera einhverjar reglur þetta og sjálfsögðu og lækka þau. Og það þarf eitthvað að gerast í þessum málum. Emmanuel Macron, Frakklandsforseti, segir að hinn svokallaða baktrygging vegna útgöngu Breta úr Evrópusambandinu sé ófrávíkjanleg krafa. Þetta sagði Macron við Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands sem var í opinberi heimsókn í París í dag. Johnson hitti Angelu Merkel, kanslara Þýskalands í gær. Hún gaf honum vonum að hægt væri að semja ákvæðið að nýju. Baktryggingin er eitt helsta deilumáli þegar að kemur að Brexit. Hún snýst að Bretar verði áfram í tollabandalaginu þar til framtíðarsamkomulag útgönguna næst, þannig að landamæri Írlands og Norður-Írlands verði opin. Félag sem gerur upp hús sem áður tilheyrðu áburðaversmiðunni í Gufunesi nýtir bílfarma af byggingarúrgangi sem annars hefði líklega verið urðaður. Félagið Loftkastalinn keypti byggingarnar á síðasta ári. Við erum að gefa þeim nýtt líf þessum húsum. Það verða íbúðir hérna og verstæði og fjölnotasalur. Fyrir utan húsin eru fullir gámar, staflar af timbri, ramgerð steypujárn, hringstigi í bútum, pottofnar, rennihurðir, steinull og margt fleira. Inga Lóa og maki hennar Hilmar Páll Jóhannesson hafa verið að sanka efninu að sér í 1,5 ár. Eitt af því sem vekur athygli er fjöldi bretta með múrsteinum frá Sementsverksmiðjunni á Akranesi. Félagið fékk 50 tonn gefins, öðru eins var hent. Það bara hefur verið svona okkar ástríða að safna efni og hefum fengið tækifæri til þess gegnum góða aðila. Þau hafa fengið að nýta efni úr húsum sem verið er að rífa, meðal annars úr Héðinshúsi, þar sem þau voru áður með verstæði. En getur hver sem er orðið sér út notuð byggingarefni? Ég held að fólk bara hafi ekki tækifæri til þess að ná þeim. Af hverju ekki? Yfirleitt hraðin á að rífa niður hús er það mikill. Það hafi skipt sköpum fyrir þau að hafa sambundi í geiranum. Parið er hrifið af því að gefa gömlu efni nýtt líf og ofbýðu sóunin. En þetta er líka sparnaður. Þau eru komin með rafmagnskerfi í allt húsið og brunavarnakerfi sömu leiðis. Þetta er allt dýrt efni. Félagasamtökin Grænni byggð vilja að gerð verði úttekt áður en hús eru rifin og nýtanleg efni fjarlægð. Það verið að rífa byggingar, það verið að rífa nýlegar innréttingar, við myndum sjá miklu meiri áherslu á endurnýtingu byggingarefna. Við vitum, heldum við núna erum við með rannsóknarverkefni í varandi byggingarúrgang og þar er verið að henda alveg gríðalegu magni af efni sem væri alveg hægt að nota aftur. En það vantar farveg fyrir þetta efni. Verkfræðistofan Ebla kortlaði nýlega umfang byggingaúrgangs fyrir Grænni byggð. Samkvæmt umhverfisstofnun var megin þorri efnisins nýttur við gerð landfyllinga en 12% voru urðuð. Höfundur skýrslunar segir að út frá tölum sem umhverfisstofnun fær frá rekstraraðilum megi áætla að byggingaúrgangur sé 3-5% af heildarmagni úrgangs á landinu. Í Evrópusambandinu er hlutfallið 25-30%. Magnið hér er að öllum líkindum van áætlað því efnið skila sér oft ekki á móttökustöðvar eða er rangt skráð.
Tvö tonn af rusli voru tínd á tveimur tímum skammt frá Grindavík í gærkvöld, en svæðið var síðast hreinsað fyrir 4 árum. Forseti Íslands segir samtakamáttinn skipta öllu máli. Blái herinn og sjósundshópurinn Marglytturnar tóku höndum saman í Mölvík við Grindavík og litu verkin tala. Marglytturnar ætla að senda boðsund yfir Ermarsundi í byrjun september til að vekja athygli á plastmengun í hafi og leið ætla þær að safna áheitum fyrir Bláa herinn sem unnið hefur að hreinsun stranda í nærri aldarfjórðung. 60 manns mættu og tóku þátt. Einn þeirra sem lagði sitt að mörkum var Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands. Þetta er góð kvöldstund í indælu veðri og að sjá líka árangur erfiðisins. Ef maður kæmi hér einn, þá myndi manni fallast hendur, en hér sannast þið forkveðna að margar hendur vinna létt verk. Samtakamátturinn? Samtakamátturinn, hann gildir ætíð. Guðni segir plastmengun eina af brýnustu verkefnum samfélagsins, bæði plast í stórum stykkjum og eins örplast. Það var margskonar drasl sem safnað var saman, en töluvert var afskurð af netum og ýmislegt tengt útgerð, en þó ekki einungis. Hér má meðal annars sjá brot úr leirdúum, en hér hafa menn greinilega stundað leirdúfi skýttir í, því það mikið af plasti utan af haglaskotum hérna, og brotum af leirdúum. En það voru ekki bara gömul haglabyssuhylki sem fundust, heldur fundu börn þetta skot, og slíkt á að sjálfsögðu ekki heima í höndum barna né annara óvanra. Þrátt fyrir að þetta svæði hafi verið hreinsað fyrir 4 árum, týndi hópurinn samtals 2 tonn af rusli. Það eiginlega alveg rosalegt að koma hérna og sjá þetta að þetta svæði, einmitt, hreinsað fyrir 4 árum síðan, en það fullt af rusli. Og ein af okkur hefur verið að senda hérna í sjónum hérna við Grindavík og hún varð eiginlega bara fyrir hálfgerðu áfalli. Það var það mikið af rusli hérna í sjónum. Það sögn Brynhildar virði sem eitthvað af ruslinu komi frá skipum eða bátum og fleirum, en einnig hafi fundist hlutir sem rekja megi til skemmtiferðaskipa. Frá Grindavík og norður fyrir Heiðar, nýtt atvinnuleikhús á Akureyri, leikfélag unga fólksins frumsýnir annaðkvöld nýtt leikrit fyrir börn. Það heitir FML og fjallar unglingsárin og allt það sem að þeim fylgir. Úla Árdal, fréttamaður, er í samkomuhúsinu á Akureyri. Úla. Já, takk fyrir það. Generalprufan var að hefjast bara núna rétt í þessu og ég verð nú bara að segja að þetta fer mjög vel af stað. Og hjá mér er Vala Fannel, leikstjóri verksins. Vala, áhuga þetta nýja atvinnuleikhús, leikfélag unga fólksins, þetta er nýtt. Hvers vegna stofnum við þennan hóp? Við settum upp hérna sýningu fyrir jól sem var sögð frá sjónarhorni unglinga og það var svo grípandi að sjá þau tala sinn reynsluheim og einhvern veginn svona fá að upplifa bara, þú veist, algjörlega þeirra sýn á heiminn að við ákveðum að fara á stað með þetta. Hvað finnst vanta svolítið í íslensk menningalíf, bara efni fyrir unglinga og svona þeirra heimur, hann er einhvern veginn ekki að inni og okkur langar að setja hann inn. Og hverjir eru það sem að stofna leikhópinn? Herrið, það eru ég og Marta Nordal. Við fórum í þetta og fórum bara í að móta hugmyndina og koma þessi gang. Og var mikil ásókn? Herrið, já, hún bara fín, sko, bara virkilega fín. En þetta verk, hvað er það og fyrir hvern? Þetta er aðalega fyrir úlinga og kannski foreldra þeirra, en við erum svona vonast til að samt ná til fólks líka bara til þess að svona dreifa boðskapnum. Það er þannig, takk fyrir það, Vala, og við sendum ykkur aftur yfir í Efstaleiti. Já, takk fyrir það fyrir norðan. Við ætlum að austur á Bakkafjörð. Íbúar þar snúa nú vörn í sókn og verður þar brátt opnuð verslun og kaffihús. Bakkfirðingar leita leiða til þess að hefja skólastarf nýja leik til að laða að barnafólk. Á Bakkafirði eiga næstum 70 manns lögheimili en þar búa 50 á veturna. Skólanum var lokað fyrir 2 árum og í skólahúsinu hefur nú verkefnisstjóri brothættra byggða aðstöðu. Átakið Betri Bakkafjörður fær 40 milljónir á ári næstu 5 árin og þegar hefur verið sett upp gisting fyrir ferðamenn í hluta skólans. Við teljum sér tækifæri í ferðaþjónustunni, þetta er stæðsti atvinnu við okkar þjóðar og þannig að við höfum ekki fengið mikið af því en með Norðurstranda leið þá held ég að það sé möguleiki að efla hana. Síðan er náttúrulega hafið hérna úti sem er fullt af tækifærum, það eru háhyrninga, það eru hvalir, það eru fuglar og fiskur sem að hægt er að markasetja. Eftir að fiskvinnslan Toppfiskur fór í þrot, eru væntingar bundnar við fiskvinnsluna Halldór, en þar er fiskur saltaður og seldur til Ítalíu. Gert er ráð fyrir auknum byggðakvóta til Bakkafjarðar og vinnslan gæti bætt við sig fólki, en til þess þarf innviði. Ég held að sé mikilvægast ef að við ætlum að fá til okkar ungt fólk, að þá verður náttúrulega vera svo aðstæða sem þarf fyrir ungt fólk. Það þarf skóla, það þarf leikskóla.
og það þarf almenna þjónustu. Ég myndi segja að vanti helstu svona eins og leikskóla og skóla og svoleiðis, búð og svoleiðis. Það er alveg samanlega, vantar alveg aðgengi fyrir börn til þess að geyma því sem að geti farið kannski á að vinna og leikskóla og skóla og kannski mitt versla og það verður svolítið svona einangra á vitunar. Börnum er ekið í skóla á Þórshöfn eftir að Langanesbyggð treysti sér ekki lengur til að halda út til skólanum á Bakkafirði. Þetta er dýrt en þetta getur verið svona landsverkefni hjá okkur. Þetta er ekki eini staðinu sem þurft að loka skóla í þéttbýliskjarna og þetta væri svona markmið okkar að vinna með yfirvöldum menntamál í landinu að finna leiðir fyrir svona smærri byggðarlög að reka skóla. Engin verslun hefur verið á Bakkafirði, en í gegnum brothættarbyggðir eru endurbætur á gamla verslunarhúsnæði staðarins langt komnar og er stemt að opnun næstu mánaðamót. Hérna á að vera veitingastaður, pöntun og þjónusta og svona kaffihús, þannig þetta verður svona miðdepillin í bænum, svona hálfgert menningarhús og það er það sem að nútíma fólk vill hafa og við viljum hafa það líka hér á Bakkafirði. Veður var milt á vestanverðulandinu í dag og náði mest 20 stígum í Borgarfirði. Austanlands var öllu svalara og hiti víða í kringum 10 stíg. Veðrið á morgun verður svipað en reikna má með skúra dembum vestanlands. Theodór Freyr Hervarsson fyrir yfir þetta að loknum íþróttum. Kastljóskvöldsins. Já, við erum með tvennt í Kastljósinu. Við ætlum að heyra viðtal þitt við Kim Kielsen, formann landstjórnar Grænlands og sjálfstæðismálin þar og Trump og alla þessa aðferu. Og svo fáum við til okkar Píu Hansson, alþjóða stjórnmálafræðing, til þess að meta áhrif ákvörunar Katrínar Jakobsdóttur, forsætisráðherra, að hunsa varaforseta Bandaríkjanna. Mike Pence sem er að koma hérna til landsins. Takk fyrir það. Íþróttafréttir kvöldsins er í umsjón Þorkels Gunnar Sigurbjörnssonar. Skipuleggjendur Reykjavíkur Marathons leggja allt kapp á að koma í veg fyrir að mistökin með brautina sem varði fyrra endurtaki sig í ár. Yfir 13.000 manns hafa skráð sig í Reykjavíkur Marathon á laugardaginn, flestir í 10 km hlaupið. Og bandaríska Ólympíusambandið hefur sett fó íþróttamenn í árspann fyrir bandaríska landsliðið vegna mótmæla. Helstu atriði fréttanna. Forsætisráðherra ætlar að taka bótamál þolenda í Guðmundar- og Geirfinnsmálinu upp aftur, en sáttanefnd sem hún skipaði komst ekki að niðurstöðu. Þrír hinna sýknuðu hafa krafist bóta sem sagðar eru mjög háar. Miklir skógareldar geisa í Amazon regnskóginum. Geimvísindastofnun Brasilíu segir eldana þá mestu frá því að mælingar hófust. NASA segir að tíminn leiði í ljós hvort umfang þeirra sé meira en venjulega. Leiðtogar 5 sveitarfélaga, allt karlar, eru með ummiða yfir 2 miljónir á mánuði í laun. Bæjarstjóri Garðabæjar viðurkennir að launin séu há, en segir þau í samræmi við ábyrgð. Baktryggingin svokallaða vegna Brexit er skilyrði, sagði Frakklandsforseti við Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands í dag. Johnson gerir víðreist þessa dagana til að ræða útgöngu Breta úr ESB.